Hi friends, ang kaisa kok sanamu songo taunu sanamu songhumale abo hanyo je medical porinai ba science porinai rok saimano sini mokol ni bagi tam kaham tam uno o aisuk ba phungni jora o nahar kangke sini mokol ni bagi kaham angke sing jora jora o khanawo ang to prai aba hai doctor pamdarok nayo khanawo sing aisuk jora o dati no basa woi pilele kwkrang jiji haingui tongo nokha angke a jora rogo srapsa rok nahari tong hangke sini mokol ni bagi kaham ngo ni khano tai bufang bulai rok no kaham ka nahar mangke sau ani sing obai ke obai ke ang wan subi jora jora o obai ke ang aisu tai phung jora o basui o phung ni nokha siari tai bufang bulai rok no nahar jago. Go bufang bulai kwkrang tongo aborok no srapsa nahari tong hangke belekhen jau. Tai kaisa bahai ke ang phono gunai abo bahai no science porinai ba medical porinai borok sai mano kaham ke chini pressure tai tamhi kwbangma amtui yathai rok diabetes tai paralysis rok manjak hangke tamo kapi ke chini taisa hamui thang abono ang phono gana tam phunuknani hingke taborok ri oro drupa blai tongo drupa o seri pamtui o bahai ke kobol jak thanda wngoi tongo aborok no chwng trek trek khaiui kapi kaham hingke chini pressure tai kwbangma stroke tamo paralysis tai kwbangma amtui tongmajani bo manjakma rok taisa hamui thango hinui chwng sai mano science porinai tai medical porinai rok sai mano belai kheno. O bahai ke trek trek ke chwngno drupa bulai no kapi mangke sau chini pressure tai tamo hinui sanai high pressure hingke tai paralysis hingke tai tamjani baksa naikera tamjani hinui o bahai rok chwng kapi mangka ke chao phung tai o bahai jora rogo drupa bulai o pamtui rok thai thanda wngoi tongo o bahai rok no chwng kapi mangke belai kheno chao.